Good morning, viewers. Hope kura ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri di ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. Update shuru nokura age te HSLC aro HSSLC laga compartment exam dina kun kun pass hobole parise, apni khan sob logote congratulation note ena share kuri di ase. So aji morning laga update tu shuru kuribo. US aro Iran country khan para tu hoile ekjon ekjon laga opor te continue narukhi jaina strike kurina nohoile tu attack kurina aha tu dikhibole pari ase. Etu laga opor te jua kali US President Donald Trump para tu koa thakise ki etia US khan para Iran te ena strike kurina thakile bi nohoile tu Iran country khan para US laga military force nohoile tu US khan para ki ki saman khan rakhina thaka jaga te alag country te hoile bi strike kurina thakile bi US aro Iran khan major te etu war rukhi jabo nimite kotha kura tu hoile possible hobole ase koina ena koa la tu thakise. Matlab etia bi tu hoile war rukhi jabo nimite kotha kura tu bhal hobole ase nohoile tu thik hobole ase koina ena koa la tu thakise. Report pa hisab te US President Donald Trump para tu hoile Strait of Hormuz jaga tu aro bi US military force khan para blockage kuribo nimite plan kuri ase koina ena koa ase. Aro tu hoise koile tu etu Strait of Hormuz jaga te kun country laga ship nohoile tu kun country laga cargo aise koile bi tate tu hoile 20% fee charge kuribole ase koina ena koa ase. Matlab etu Strait of Hormuz jaga te tu hoile alag country laga ship ahake tu hoile poisa di nai etu jaga te berabole dibo koina ena koa ase. UAE, United Arab Emirates, etu laga Ministry of Defence para jua kali Tuesday din te koa hisab te Iran country khan para tu hoile Strait of Hormuz jaga te duita oil tanker te attack kura thakise koina ena koa ase. Iran laga missile para etu duita oil tanker te attack kura time te ekjon manu ke morai dise aro atjon manu ke jokhom kuri dise koina ena koa ase. Etu morai dia laga opor te aro jokhom pa laga opor te India manu khan karne ekta bia khobor ase ki etu morai dia manu bi tu hoise koile tu Indian crew members thakise koina ena koa ase. Matlab India manu thakise aro atjon manu jokhom pa laga ke bi tu hoile choijon manu tu hoise koile tu India laga manu thakise koina ena koa ase. So etu Iran country khan para Strait of Hormuz jaga te attack kurina India manu ke morai dia aro jokhom pa laga opor te India laga Ministry of External Affairs, MEA, etu khan para tu hoile etu incident laga opor te bishi bia pa nohoile tu ekdam khushi napa laga kotha share kura la tu thakise. Iran Revolutionary Guard Corps etu khan para koa hisab te jua kali Tuesday din te tai khan para tu hoise koile tu Jordan te thaka US laga air base te target kurina missile para attack kurise koina ena koa ase. Aro etu ekla nohoina Bahrain country te bi tu hoile US laga defence ministry khan nohoile US laga ki ki important jaga khan banai dina ase etu khan ke bi target kurina jua kali Tuesday din te strike kurise koina ena koise. US khan para koa thakise ki Iran country te tai khan para rati te strike kurina aha tu hoile Monday rati te tin bar wala rati te ena strike kura thakise koina ena koise. Etu piche te US President Donald Trump para bi koa ase ki Tuesday rati te aro Wednesday din te bi bishi bia para Iran country te ena strike kuribo nohoile tu attack kuribole ase koina ena warning kurina kotha kura la tu thakise. Etia US aro Iran country khan para ekjon ekjon te strike kurina shuru kuri loa para tu hoile oil laga dam tu hoise koile tu aro bi uthi jaina ase koina ena koa ase. Etu laga opor te China country khan para tu hoile US aro Iran te request kura thakise ki Strait of Hormuz jaga te tu hoile kun country laga ship nohoile tu kun country laga oil tanker ke bi narokhai na bhal para etu jaga te berabole dibo lage koina ena request kura la tu thakise. China laga spokesperson Li Jian tai para tu hoile ekta news channel te koa thakise ki China country khan bi tu hoile US aro Iran khan major te war hoina thaka ke rokhai dibo nimite nohoile tu Strait of Hormuz jaga te alag ship khan bhal para berabo dibo nimite bishi modop kuribo nimite ready ase koina ena koa la tu thakise. India laga ekdam dangor gangster Lawrence Bishnoi aro Gurinderjit Singh Nagar, tai jun tu hoile ekdam dangor problem te ena phasio nishina thaka tu dikhibole pari ase. Etu tu ki ase ena koise koile tu etia tu hoile US khan para tu etu Lawrence Bishnoi aro Singh Nagar tai jun ke toh hoile US country te anibo nimite India government logote US khan para directly ena kotha kuribole ase koina ena koi ase. Kile koishe koile toh etu Lawrence Bishnoi aro Singh Nagar tai jun bi toh hoile alag alag case laga opor te related kurina ena mangibole pare koina ena koi ase. Lawrence Bishnoi toh hoishe koile toh Khalistan laga separatist Hardeep Singh Nijjar tai toh hoile Canada te morai dia la toh thakise. So etu morai dia laga opor te case search kura khan para toh hoile Lawrence Bishnoi para order kura karne etu manu ke morai dise koina ena pa la toh thakise. So etu laga opor te aro alag America te crime kura laga opor te Lawrence Bishnoi ke toh hoile US khan para India government te mangibole pare koina ena koi ase. Aro Gurinderjit Singh Nagar tai ke toh hoile US te 4 lakhs dollar extortion case laga opor te aro Lawrence Bishnoi logote mili na nohoile tu Jaggu Bhagwanpuria tai jun logote mili na alag alag crime case kura laga opor te tai ke bi ena US khan para India te mangibole pare koina ena koi ase. Etu Lawrence Bishnoi laga order para morai dia Hardeep Singh Nijjar tai toh hoile India manu thakise, hoile bi 2007 piche te toh hoile tai Canada laga citizen loina ena buhi ja la manu ekta thakise. Tai toh hoishe koile toh Khalistan movement te ekdam dangor part loina involvement kurina kam kurina aha la toh thakise. Aro tai toh hoile Sikh for Justice laga ekdam dangor members ena hoina thakise. Hoile bi 2023 18 June te Lawrence Bishnoi laga gang nohoile toh tai laga members manu khan para tai ke mari kena Canada te ena morai dia la toh thakise. So etu laga 2023 te morai dia laga case chuli na aha toh hoile aste aste para 2026 ena phale toh hoile Lawrence Bishnoi laga involvement thakise koina US khan para ena jani loa la toh thakise. So etu piche te etia toh hoile US khan para Lawrence Bishnoi toh hoile India laga jail te thaka lui jaina US te rakhi lobole pare koina ena koi ase. Activist Sonam Wangchuk toh hoile CJP para protest kura laga jaga te hunger strike kurina aha, matlab bhat khan nakhai na aha laga toh hoile 17 days hoi jaise koina ena koa ase. Etu piche te jua kali 17 days pungja piche te tai laga gao mangso nohoile tu tai laga body toh hoile tu bishi bimar hoina nohoile tu tai toh ekdam takat nathaki na hoi jaise koina ena koa ase. Etu laga opor te Cockroach Janta Party laga founder Abhijit Dipke para toh hoile X te likhi na post kura thakise ki Sonam Wangchuk toh hoile etia tai laga gao mangso nohoile tu tai laga muscle khan loss hoa suru hoise koina ena koise. Aro tai para koise ki Sonam Wangchuk toh hoile ekdam bimar hoina ase koina ena koa la toh thakise. Aro etu piche te Abhijit Dipke para toh hoile Sonam Wangchuk te request kura thakise ki alag manu khan para bi etu hunger strike toh hoile khotom kuri dibo nimite request kuri ase. So etu para tai para bi toh hoile etu hunger strike kurina thaka toh chari dibi koina ena request kura la toh thakise. Hoile bi etia tak Sonam Wangchuk para toh hoile tai laga hunger strike bhat nakhai na fasting loina thaka toh hoile continue kurina rakhibole ase koina ena koi ase. Etu toh ki karne Sonam Wangchuk para hunger strike toh kuri ase ena koise koile toh Sonam Wangchuk para bi toh hoile Cockroach Janta Party khan para demand kura nisna Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuri dibo lage koina ena demand kuri ase. Sonam Wangchuk para toh koa thakise ki tai para toh hoile hunger strike kurina thaka toh hoile Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign nokura tak tai toh narukhibole ase koina kotha kurina thaka toh janibole parise. Aam Aadmi Party laga chief Arvind Kejriwal para bi toh hoile jua kali Tuesday din te ekta press conference kurina tai para koa thakise ki etia Jantar Mantar te Cockroach Janta Party aro Sonam Wangchuk tai khan milina protest kurina thaka toh hoile ekta bhal rasta ase, hoile bi etia Sonam Wangchuk para hunger strike kurina tai laga gao mangso te eman bekhaole dia nohoile tu eman dukh paina thaka toh hoile chari dibo lage koina ena koa la toh thakise. Aro Arvind Kejriwal para toh promise kura thakise ki tai toh hoise koile toh 16 July 5 PM Thursday din te tai toh hoile Jantar Mantar te Cockroach Janta Party aro Sonam Wangchuk ke support kuribo nimite ahibole ase koina ena koa la toh thakise. Arvind Kejriwal para bi aro koa thakise ki etu hunger strike chari dina Education Minister Dharmendra Pradhan te resign kuri dibo nimite nohoile tu etia laga government bodli kuri dibo nimite dukh pabole laga toh hoile alag rasta te ena dukh pabo lage koina ena koa la toh thakise. aro bi Arvind Kejriwal para toh hoile Prime Minister Modi logote log kuribo nimite appointment letter likhina send kurishe koina ena koa ase. Etu letter te Arvind Kejriwal para toh likha thakise ki tai para toh hoile etiya public khan logote meeting kura time te nohoile toh public khan logote kotha kura time te ethanol 20 petrol laga opor te public khan para ki feedback di ase nohoile toh ki technical issue ase etu laga opor te discuss kuribole mon jai ase koina ena letter likhina send kura la toh dikhise. Arvind Kejriwal para toh aro koa thakise ki central government para toh hoile etiya ethanol milai dia laga petrol ke toh hoile dam komti hoina bekabo lage koina request kura nohoile toh ena demand kura toh thakise. Congress leader Jairam Ramesh para toh hoile India te inflation uthi ja laga opor te kotha kura la toh thakise. Jairam Ramesh para toh koa thakise ki khali June moina ekla te India bitor te 4.38% inflation uthi jaina ase koina ena koa la toh thakise. Jairam Ramesh para toh koa ase ki etu toh hoishe koile toh India te khabole laga saman nohoile toh lobole laga saman aro petrol, diesel aro alag ki ki saman sob ke dam uthi ja para toh hoile India laga families khan toh hoile par hoi ja laga 12 years tak bishi dukh paina ahi ase koina ena koa la toh thakise. Par hoi ja laga 12 years ena koishe koile toh India laga Prime Minister Modi ahi ja piche te koa ase. So etu Prime Minister Modi ahi ja piche te India laga ordinary families khan, matlab eku job service nathaka family manu khan toh hoile bishi dukh paina ahi ase koina ena koa la toh thakise. Aro Jairam Ramesh para toh hoile Prime Minister Modi te question raise kura thakise ki ketia India manu laga dukh opor te kotha kuribo koina ena question raise kura la toh thakise. Apni khan bishi jun para bi already hunina thakibo ki Monday din te Chumukedima te ekta suspected IED, improvised explosive device, etu blast hoina toh hoile ekta Assam Rifles ke morai dishe aro panch jon manu ke jokhom kurishe koa ase aro etu panch jon manu laga ekjon toh hoile public manu bi thakise koina ena koishe aro etu panch jon manu jokhom kuri dia laga ekjon manu ke toh hoile bishi serious para jokhom pa la thakise koina ena koishe. Report pa hisab te etu bomb toh hoishe koile toh Assam Rifles khan pickup gari para Dimapur phale jaina thaka time te etu pickup gari laga osor te ena blast kura thakise koina ena koi ase. Suspect kura toh hoishe koile toh etu bomb blast kura toh hoile ekta remote para control kura laga bomb thakise koina ena koi ase. Tai khan para koa ase ki etu bomb toh hoishe koile toh ekta auto rickshaw te dali na thakise koa ase. So etu auto rickshaw laga etu bomb toh hoile ena blast kurina Assam Rifles khan laga pickup gari te ena lagi na morai dishe aro jokhom kuri dise koina ena koi ase. Etia tak bi etu laga opor te kun para etu bomb toh fitting kurishe nohoile toh kun para etu blast toh kurishe koina bisari ase koishe, hoile bi etia tak bi kuntu manu para kurishe nohoile toh kuntu armed group khan para etu blast toh kurishe koa laga eku report napai na ase koina ena koa ase. Etu blast kura piche te officials para koa hisab te etu toh hoishe koile toh Assam Rifles khan ke target kura laga ekta thakise niki koina ena koi ase. Kile koile toh 6 July te bi toh hoile Manipur laga Ukhrul district te ena Assam Rifles khan te target kurina ena bomb blast kuri dia la toh thakise aro Monday din te bi ena blast kura thakise koina ena koa ase. Matlab khali ek hapta ena something bitor te duita jaga te North East region te Assam Rifles te target kurina ena bomb khan blast kurishe koina ena koi ase. Etu incident laga opor te Nagaland laga governor aro chief minister, deputy chief minister etu khan para condemn kurina ena likha la toh thakise. Chief Minister Neiphiu Rio para toh likha thakise ki etu nisa kam kura toh hoile ekdam bhoi patla khan para kura laga ekta ase koina ena koishe aro etu nisa kam toh hoile society khan para accept kuribole laga kam nohoi koina ena koa la toh thakise. Aro tai para koishe ki tai laga pratna aro tai laga bhabna toh hoishe koile toh etu incident te nohoile toh etu blast kura laga opor te kun kun manu ke effect hoishe etu khan laga opor te ase koina ena X te likhina ena post kura la toh thakise. IMD, India Meteorological Department khan para toh hoile ahibole laga 3 din 4 din bitor te North East area phale baris toh bishi giribole ase koina ena koi ase. IMD khan para toh predict kuri ase ki Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram aro Tripura etu jaga te 14 July para shuru kura 19 July tak bishi bia para baris toh giribole ase koina ena koa ase. So aji laga update toh iman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.